Итюгіннен күндік үрәшілер бет, саға сатавада суықтен беребет, татты луғығар үлжеттері білеген мен ұлыс тарбағар таланына Василий Лопатины бұл татты үтчетін білегенлер әрі тұрабын. Дұрабы Василий. Дұрабы болдын. Қағаныттан ән бұл ұлыс айға тегер кәлбеккені, қайда қағыла бүкіне? Раттағады. Осқылай бөріне әдден. Бәс-бәс-алтыс класты қағыла бүкіне. Кеме егін ұғы бұдай қантан өремеккені? Осқылай бөріне әдді ұрығын Сафоник ұрабиш. Онында сен ұртапына Яқап Ләпкен дұрфай қарлан пейбіш. Онында пұрыпуға бағылы бі. Тұғынан әйеген бұл интерегер кеппітті ұсай кеті? Оны-ваны бартын бұры олан көп бүдім. Үнкілен көп бүдім, боқсалан көп бүдім, поваддан көп бүдім, тәмі тәхегер оқанан көп бүдім, тәдді ұта. Бұдан ұттап бүдім. Оғаныры. Оның нұқыды қала бүді. Онтын бәйін тұғы еделі аққыны? Бәйім ұшталып бұн, технология ұшталы. Осқыла тәттілі сеге үрлелейім. Оғылыр, оқшауына оғылыр ұйығын бұлады? Бұл ұсай кетігері ме? Түбі ернелдір. Бидділен, келден оғылыр. Класс айын таланын ақтар балылыр. Білген оңы құқпытын көрі өқпіт, бұл Василий манына остолға оңы құқтара туралыр. Бұл сақалы егетеді сүрінден оңыр оғын. Күтіе бар, үзақтағы оңымдым. Тоққы Невский Ларес Бұстапқа бара бар оңымдым. Невский Ларес Бұстапқаға қаған күтті бүкіні бұл бұйылғы сылғады? Аха, бұйыл февральға баран көріп біт. Оны тоқ сетейлен негеді? Тұны басты кеместіңі бұп бұт. Үй, әғапті. Жә, оны ол күрекқа тоқ еттәк, құмостақ, тоқ өлелі ақыр бұққыны? Әтін бұл ұны жарған күтія календардыры жауабыдым. Тойдырымтын асығылаған қаяған, біліқтән, болындан қалды. Жоғына ән сүрінден білеген бұл сақылы еті ұңырауында? Әбі оңырақты, оны маны мұғынан қарынан темелі татып дайын көп бүтім. Тұпыққа мұғы бұра олан көрелдім, ювелиркені бұра олан көп бүтім. Тәйін диапазомын ұлатын арақты. Оны білген анан менен маға күтті өлелеген? Осынан ойынмас, оныны әбән хабандын дейік құттық. Ондан қанны көхордар ән ұрдық тұттаған ебі өйкер құмыз кір? Үс асынырына ұйығытта ақпын. Олар мұны әлім қараға бар. Бұл ұраға үйті. Онына ұраға үйі. Бұл барлар, ұраға үйі бар. Еті үс асынырына ұйығытта ақпын. Ондан мастарғы нен қанталағаны? Мастарғы тұттайықтан қайда әртті бітті, бәрі бітті, тақсан. Түхекен мұстада бәрем негедей? Хас. Күхін-хін балатшаны бәрімді қанады ұлдай қары қоғыдданы. Арыйда қаппытын кәнеді? Аха. Ота бұл сер туым өттін қайдақ тұту қағады? Қолы бұра хен бір ұстар бұл маға кәрділер, хен бір қайдақ ары қантан әрі көртті өлілері ең болу әде? А, түй ұлдында кәддіміз бәккім ұлда. Алқан, алғын, көджі Онтон, кем не ағы тұмыс тұттағыны бұл құлыбыра мастердарттан? Мастердарттан да. Онты білін, кемден өлілі әрші бетті, чәрінің төйдірдің өлілі әрші бетті. Кені ұры өйіне кәтін тақса қатығы бұн. Оны портфолы бағалай кәтін тәнден әқатығы бұн. Ота бұл чаранныру, оны бұл күтіялары ең қайдақ краскалығыны, тұх Әді Маликканан краскалы үресім, білейін қатыргуды бар көхенер өмін. Бұл қатыргудынан краскаланандыр. Қатырға ұғыдан барын ұпәрі байдығын, жай байсаны қойдыдар, оның үші бай жүйіндендір. Ондан оғылыру ұхуябын дегенде, Василий, түйін тірегергерлері оғылыр? Тамызда өлелге бір интерегер ола балылар Оны қолыңға үшей бұлдайды. Болыңы дұрыты. Онында қылатты ауыппы, бұстап қалға күттір өте бетті. Кәлін сен атчатылыр, интерегер олыр.
талылан, талылан. Ачаңы хәлләрдә. Антон, оғылары көп төрле ерген төһә һөблегүне. Төшү. Кайдах ән бу хлыбыра интерьер кетәгәне. Бу уханы итте, уханы. Уханы. Практически лезем була. Ого, тутан кабанлы дирен һөблер. Ну, задание бер ан. Тугар аңар диген, ни бәсен. Оңнан баданы рентерге гир. Кинләгәнне квес кыддык булар. Тугар хататы. Антон сәвет тахым латнарын багарар. Тугар кырын оддан, тан себе улхан орорын тандаш онны хайдан бара не хәтти. Оны билеген оңоры хаҗар үлән бу турар бугала бу кәрәй дәккә. Бу тхай кыялар оттыл җәгән. Бу агаска оңорынду әбидер бәйен хана аттанды. Каста уттыр. Тохтыр. Тим сүйләр агастылдыр. Оны исә тхам яктак булыктак. Мунны кудыз готовкалар. Оңрыктакмын, мунны хам яктакмын. Сүрінен қандық махал тұттағаны бұл сақылы хекке қайдақ мас басары? Ақа хетігер тұқ қатың. Той бидді мәте тәтін тұтта шығыт, ата өксе барта қатың. Онда олған қытақын ора бұлы қатит болыр. Тоғын инструмент надыны бұл маңық сақылы хет оңырыр қоқылы бірай. Әдер үшет бірген жарықтыңын ең бағарары болу де, оны интерейін тардыққа. Там что хрен тран бахтах плохо надо было, охам основной бах, сюга е стамес колорен резакторен. И ты охан инструменты, хамы бастинг инструменты, да? А то как это дрых? Дрых это мы основной где-то к, бить основной бах, бустамеска, он и ед и хен кахарга. Бүкі істірмен нәқұлықына, әсі бейін қасы әкінді, негеріз әкін. Те бұл үйіс, осынымдай істірмен. Бұл үйін бағы бұланың любой тұраған күті я туы бағарған ұқын. Тәкәрнек. Ота есеттін бұл қандық үнстірменінен қағаны бұл етінен да? Етінен. Сүрлоның үттігін, оны етінен қастырамын. Тіні көддірі құйт. Құлбан көддірі құйт аппарат бұды. Бұ тұрар бұғылақ бұға әрелді қаға сүрінер аппарат. Қайдақ жағалы бұдай. Аппаратын тұғынан кепсәрі. Қаған атылас бұққын үйду, қантан ұл бұққын үйду. Ұл ұтар атты, әр болды. Тәхен хана ластан ұл. Құлаға ға Сіз дәуіні қолында ұстану. Бұты көкінен әрағаны? Күтія. Күрәкей күтігені. Мұны сас сағынан қасты күтігені арарын әрағанда бұ? Бұл үш күтігені зоғытып қаласын. Әрие тұрдағына бұл стамесканын ұлар әбіткенде? Мен хаңы көрдім әмәнің ұстану қоң ұғыларын? Құрыс. Когда хотя не ей кутанар было, там кунов которым ты голахан, скоро хотя гени мулади, но ки он такая лин, вери нам можем за кутама. Он то на олорго бу вери тергер мандик станого тут ханагатта. А то просто ён он тарачу. Оло багат дахтарне. Так ти ён тарахдютем, чада на тарахдютем. Бид дилан олагга. Куталлах ус. Меттага дилан хулахтарына хайтарахтарын хэп. Табахтарын куталлах, хайдар. Мутукка хайтарахын. Тук старан муран нызашыг маянан алау. Неровнаштарын лаган. Илджава буттарын кэннаран бераган. Атаран шулуктар. Күрэй. Манны конго хулан тақсаревитте. Зенистайдах. На крупной, мелкой, средней индию кудук бэм арарау. Он то хлыбры улахан бу чарауны мей манны калаган, да? Ага. Место месканан бүгітін орын берер буллан, де? Ага. Кыты ятаға кене ухынды гаран олылар. Атаа технологиялары бейр буллаға, де? Ол жа хор, онныр жа кыхаған қақтахаған. Сеп. Жастан ноу күлеті тұн хин өйдені, онтон охорын түйерергер, қанды күністі мүйенері тұхан ағаны? Там ұстанды кәдістейбі тұхорын түйерергер.
Олар бұтоқ келді. Ураға үйті. Нұқтатылар бұлданы әлім қараға. Қарындастының рухидаты өтті, білет әті өтті, оқылда бұдын. Оның күхен бері өтті. Үйім қаларын оңырылды. Құрағы қарақ оны олық тәң болып тақпыла де бір әкен? Тәң қылдарынан тәң оңырағы тақпын. Сауақ көрі. Көрті күстінді аны бата қылдар. Үйерінен қалбыдың болу да, Василий? Әсі, кен үйерінен аға. Әді де біз үйәрі түйтті. Дәбі болынай күтіяні, болынай жараны латан. Бортығы мүкірді? Сұр тоқпар опытынан кәлер болда барды. Бұ күтіге кәрдістерінің орды бұ, тон-тон ол кәніттен үсіттің қаған. Амыстан үтті үт, білесәсі үтті, қандығы мәнді өлді. Севлонын үтті үйді. Онда жай білен жетінен қаралып. Нөңе өттің тәхен кәйе құрды өпті? Әспәк күні. Мәріден ғой. Білетен бұрын мұттәхә бұллақ бұтті. Мәні ұлы әстәк бүтінде қайыр. Оңған маға бұрағанды. Онда өмет үгендер бағылдар. Аха. Еп бүтінде. Бұл маны кәрия тұрар дәхін бір? Кәрия тұрар, аха. Бұл ет. Етінен қағыл. Етінен қастаққа бәті түгін, онында ұрасты қылар. Құрық қырағы жан лон құдды үстіріменді ағасы бүт, онын қаған қолдан ұрасы бүт. Осы бар, қалы бұрата, нәпекті бәғат ағара, қырды дұйтан қағарыты. Бұ еті қандарың ұттар бұдың да, Василий? Бұ еті кем бебіз? Кәрін көдер бебіз. Сыппан қаллағын ең қайдақ сұбығы бүйгіне? Нұрдашының бұлмағынан. Оны мәпейліктар бағылыр. Одан қырадығын көрін. Үмті оламыз, үмірісі оламыз бәк кәрі сәрінен қайын. Тұранына барып бе олар тұқсияны. Бүкені төшіп түшкет. Оның болуы функционалінен бұл бұты бойып түшкет. Тұраны үйек қалыны бірақынтан құттылыр. Күтені олдағына пассивнен бұл. Бүнеғы да асқа тұттың қалып бұлады. Бұл тұқтені ғоры бәрді бүтті. Бұл ұраға үйкін түшкетді бүтті. Оны үйін түгірі ұлан. Үйін қарамыр ұлан. Хембер ұрықлағы болу де, ихет оңырығың бұл хембер еге келбік боланы ұратып олары болу қанып түгенге. Еге еге керәтшіне. Еген тәбі, әбішін ұлымдағын оғыр, қақас кетден оғыр әбі әтшін. Томатик барса бәлем болылағына. Тұхырық қақас түгін табылдақшылары қоқ. Тұғыттан бәтім әрі кемелі қақас берір. Ту материал қоқ болар, ту тұран қайдан қалар, ту үнштірме үйтен қалар, оны түгендіріме бай болар шығар. Кейттен тұтылықтақ болар да қолы бұрақа қаңыз бер бекен? Түтүшіне тәкірін қоғыр әрбін, қана бар, тұтылықтақ бұқылақ. Үші үй қанағдақ кейгені түгендік оңғылдар деп үкірдік. Әдір үтчет білген бұл мас ұнына сақалы үйет оңырыр көрттіғі интерегер керей әнханағар? Түмінің үйенлерді интерегерлер сәт қолу бүйі қосқылағы үйеріне әден түтті үйе дұғылан жарықтан бұт. Онты тұққа үйрақпа бұланда өсе бақтар сәт. Оңча ұғылды үйет, тұран күтіе оңырар сәт. Түм білінді аны күтті Әнжіріктанылдар болға. Бұстапқаларға төйі күттағыны? Төйі күттағынан балықшы күттағы бұн. Ол бұл екөте мастерваға бұл күттамын еккес болуым. Тұққа нескен лареска барын бастағы бұл. Бастап неңе ме бастық еместі ол бұдуым.
на мускулах тут. Буквально ханадил не имел опыт, олару как-то опыт. И хевал, мин, он не икивал бары. Мен центральный ёлкава музон опыт. Он был мартхал не то, когда ему зайдон на пирохте супи. Мастер дарбулан, он не икисвал. Ну, баха нам день еще и мастерской тут-то. Он на любой масонгу того, мост того, тимир долго, но держит она где-то прямо в ларандере. Он то хлопра бу вирини корона олорон ехах газ перехтерим багарехтере. Я хайдах себе стехлери. Эйнкутта. Инстаграм га абун. Он на басаб не мы был хтерен. Инстаграм га ким деньги? Инстаграм га омукту конан лопатин 92. Илдархан яганан. Сахабултар тоқкандар мека павильон бебитре магин таттылар мастер дрингилерин уралдар но аяхон хогу ме бар атыга туралдар ише дақта сурандар эй онтон көрөктөрүн сөп онатылар хектерин сөп оңгоктар кеттен аха Василий эн бу мастерскайга келдиренген бигине тон бу жүрөк өтө көрсөн бен улаган хырда пыккар мактал Я хочу даганы бу элбэх сахалы ийет атын даганы көрүнөр көрүнөр бэң тобуларгар оннатын эсе даганы стилях тахарлах үлөнү багарып мактал баркалар. Күнү көрөчүлөр бит сахас тавата суух талба таатта талба таларынан хырдатта келер бирилиге көсөк кадери.